program o phai manjak phaikha, omo amchaio chini MDC already sakha, 25 family ni 96 voters IPFT tei BJP yakarwi. Chwng borokno lamsogo. Tipra Motha sal brum brumno kwrak wngrwrwk teibo kwrak wngwi tongo. Tini BJP ni Khumlwngo Jonojati Morcha ni duajima bai borokbo kaisa panda. Ang tabukno Khumlwngni phaio. Ani thani ja khobor, 4 theke 5000 borok sara Tripura ni gari free riwi borok tubui mankha. Dongor channel rogo, kwbangma channel rogo chair khali bo nukjak khai. Kwbangma jaga Chakma jwkrokno porjonto Riyang jwkrokni dress, Tripura rokni dress kanwi ma tubu khai. Ebong thangnai ek sapta dhoreno bibhinno stall o borok Debbarma rok bahai ignai kan, Tripura rok bahai kai kan, onek rang khoros khai borok paikha. Pai Chakma jwkrokno porjonto borok Riyang Tripura snamwi borok tini ma tubu khai. Chini mo thansani chobao BJP sara Bharatborsho gras khai mano, kintu Tripura no borok gras khai manglak. Tini mo 25 family phaima bai teibo raknai, chwng teibo kwrak wngnai, thinang chini bagwi belai kaham wngnai, hambai.